Diwrnod cyntaf o ffilmio Dianc. Doedd gan y criw dim llawer o amser heddi i ffilmio, ond penderfynon ni ymarfer a cael ychydig o saethiadau. Mwy o saethiadau o'r Coedwig. Roedd y grŵp wedi ffeindio fe'n anodd i ffilmio a symud o gwmpas y Coedwig. Alex! Eisiau mwy o saethiadau rhedeg a cerdded. Angen adeiladu cymeriad tanwen fwy. Please help! Help! Alex! Fi yw hunllef pob plentyn. Fi yw dehiryn pob stori ar swyd. Fi yw dehunllef gweithaf erioed. Ni all neb dy helpu di nawr, Alex. Angen i ymarfer shot yma am y ffilm terfynol. Nôl yna dydd Gwener, i ffilmio heb amser stopio.